kaswapon, magayon so naging resulta kang sa tuyang ginibong series of casing and surveillance operation dyan sa Barriada. And at the same time, magayon man so naging resulta kang sa tuyang tinatesbay sa undercover agents sa kang Sabado na kung saan nagresulta po ini kaswapon Domingo sa pagka-aresto kisam na tao na padagos na na-involved sa paggamit and pagpabakal kang illegal na droga. Ini po nagdismantle po kita sa nagdismantle po kita kay Dragden sa pinagsarong pwersa po kang PDEA Albay, PDEA Regional Special Enforcement Team and PDEA Catanduanes. And at the same time kang Legazpi City Police Station, nagkanda kita ng dismantling of drug den through bypass operation. Ito pong ginibota. So duman po naka-confiscate po kita kay more or less 13 grams of shabu na nasa more or less 78 to 80,000 pesos ang kantidad diyan sa kalye. And then na-aresto naman po naman, so nagme-maintain kang drug den, so tagsadiri kang harong na sigtutugutan na magparadurungan ang mga tricycle drivers and iba pa na maggamit pinagbabawal na droga sa iyang residensya. So aside po kang nakonfiskartang illegal drugs, nakakonfiscate man po kita duman kay mga drug paraphernalia and at the same time nakuha man bypass money na ginamit. So yan po. Kaswapon po.